Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Braun marka Satin Air bir model saç kurutma makinesini tanıtacağız. Hemen kutu içerisinde anlatmaya başlayalım ürünümüzü. Şöyle gayet şık bir tasarımlı bir saç kurutma makinesi çıkmaktadır. Böyle bir adet kurulum kılavuzu çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi satıcı firmanın bilgileri yer almaktadır burada. Şurada da standart Braun Satin Air'ın birçok dil barındıran kurulum kılavuzu yer almaktadır. Nasıl bakım yapacağı, nasıl saklanması gerektiği anlatılıyor. Tabi yabancı diller olduğu için pek de mühim bir şey değil. Şöyle saç kurutma makinemizi çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi boyutu diğer saç kurutma makinelerinden daha küçük. Bu küçük olması sayesinde seyahatlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makinedir. Gördüğünüz gibi şık bir tasarım var. Ele oturduğu zaman gördüğünüz gibi gayet küçük bir tasarıma sahiptir. 1800 wattlık bir motoru vardır. Bu da normal standart saç kurutma makineleriyle aynı güce sahiptir. Gördüğünüz gibi her makinede olduğu gibi bunda da hava yönlendirici aparat mevcuttur. Şöyle, şurada da bakın zaten anlatılmış. Duş altında kullanım kesinlikle tavsiye edilmiyor bu cihazda. Şuradaki kitapta kullanıcı kılavuzunu okumadan kullanmayın anlamına gelmektedir. Hemen şunu bir fişe takıp bir deneyelim cihazın ne kadar kuvvetli olduğunu. Şurada gördüğünüz gibi 0, 1, 2 ayarları vardır. Şöyle rahatlıkla görebileceğiniz. Birinci dereceyi aldığınız zaman daha az ses çıkacaktır. Daha güçlü bir motor veyahut da daha güçlü bir ses için istiyorsanız ikiye almanız gerekmektedir. Şurada bir tuş var. Bu tuş genellikle yeni modellerde daha çok göreceğiniz bir tuştur. Makineyi çalıştırdıktan sonra bu tuşa bastığınız zaman soğuk hava üflemeye başlıyor. Soğuk fön bildiğiniz üzere saçlara daha kalıcı bir şekil yapmayı sağlıyor. Gördüğünüz gibi küçük yapısı sayesinde ve Braun markası sayesinde kaliteli ve kolay bir kullanıma sahiptir. Küçük yapısı sayesinde de rahatlıkla tuvalizinizden eksik etmeyeceğiniz bir ürün olacaktır. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli, kolay ve basit bir kullanıma sahiptir. Birinci ve ikinci ayarı vardır. İki farklı ayar. Saçlarınız çok fazla ıslaksa ikinci ayarda rahat daha kurulu sağlık ya da birinci ayar alırsınız daha az ses veya da daha az hava sıcaklığıyla saçınızı daha rahat kurutmanızı sağlar. Ya da soğuk bir fön çekecekseniz de makinenin birinci veya ikinci ayarına getirip şurada görmüş olduğunuz şu tuşa basılı tutaraktan şöyle göstereyim. Soğuk hava üflemesini sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hava yönlendirmesi de gayet kolay bir şekilde çıkıyor. Bu sayede de ister hava yönlendirirsiniz ister normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Braun zaten kendini kanıtlamış kaliteli bir marka. Bu ve bundan daha fazla model saç kurutma makinesini bulmak istiyorsanız kalitelial.com'u ziyaret edin ya da videonun altındaki linkten bu ürünü sipariş geçebilirsiniz.